Jæja, Laugi, við erum búin að hittast hérna nokkru sinnum í sumar og ja, Keflavíkurliðið hefur oft spilað betur í dag en þessi þrjú stig, þau gætu talið hressilega. Já, það var frábært að ná þremur stigum hérna í dag. Þetta var, ef eitthvað karakter sigur, þá var það sennilega þetta. Við, hérna, við áttum ekki góðan dag, svona spillega séð, en menn lögðu sér fram og börðust fyrir þessu og hættu ekki. Og það á endanum skilaði okkur þremur stigum að móti mjög góðu ÍR-liði. Ég það má kannski segja svona að mörgu leiti, svona heilt yfir ÍR-ingarnir, jafnvel bara á löngu komlum betri en Keflavík. Er þetta merki það að Keflavík sé klárt í að koma sér upp með það sterkan hópa að jafnvel í slemmuleikjunum er að klára sér? Ég veit ekki um það. Ég er svo sem ekkit endilega sammálaður að ÍR hafi verið betra í leikum, en skipulagi þeirra gekk jú betur heldur en okkar, þar að segja þeir lágu mikið tilbaka og vildu fara að hratta á okkur og við vorum ekki að ná nógu mörgum opnunum fannst mér á það. En ég er bara ekki komið svona langt í þessum hérna, pælingum öllum með hvort að styrkurinn er nægur til að fara upp og annað. Við erum á toppum í dag og við viljum vera þar, en eftir kvöldið í kvöld þá þurfum við að hugsa um næstkomandi miðvikudag og þá býður okkar verkefni á Akureyri á móti Þór og það er vissulega verðugt. Pakkin var þéttur fyrir örfáum vikum síðan. Virðist aðeins vera slítingu frá Þrótturunum ef að úrslitunum haldið voru undir allavega 1-0. Ef þú reynir að rýna fyrir okkur í þessa leiki sem eftir eru, hvað þarf Keflavík mörg stig í viðbót til þess að klára? Þú fær mig ekki í þennan leik, það er alveg klárt. En ég skal hérna lofa þér því að strákarnir leggja sig alla fram á Akureyri og reyna ná okkur í þrjú stig þar. Leonard með fyrsta deildamarkið, þú ert með flotta unga stráka þarna sem að ég er búin að skila frábærum hlutverkum í sumar. Já, þar er ég sammála þér. Þeir hafa gert rosalega vel þessir strákar og Leonard kemur inn í dag með alveg ofsalega flottu hugafæri og ákveðin í að setja mark sitt á leikinn og hann gerði það svo sannlega, ekki bara í markinu heldur í leiknum sjálfum. Takk fyrir þetta, Laugi, og til að mikið. Takk fyrir það.